Horas marihita saluhudna tapada de marohata la tumangi hon hatani de bata martang yang mahita damini de bata na sumurung sian saluhudna roha himana mangaramu hati-hati doho pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus tu hatai amin. Hurina hina holongan di bagasan guarni tu hatai Yesus tatangi homa hatani de bata na gebrutur bujamita de minggu kuli tanggal 23 Maret tahun 2025 dinit sine Evangelium Lukas bidu 10 mabuka sanak na perjulu riayat na palimahon sokonom maridok desi arong manaro ujui pabuah untuk ibana taringo tuaka halak Galilea na didurusun silatus demutar nasida gabia saur tu na pinilihon nasida jadi inna Yesus memangalusi nasida na diagam rohamuna du parusahaan halak Galilea martibakon saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida huruk ma dihamu dang anggo semu barohamuna la songoni do hamu magom musik manang na diripu hamu anggo nasapulu walu halak nama dari tingkang palas-palas na di siluam parsalaan sesudi pangisini huta Jerusalem hudok ma dihamu datung anggo semu barohamuna lasong ni dohamu mago musik ido sahatna hamu kadukan sapursiawan di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus headu desa luat masa ma lalu bulun na bahen siga ragam ni bangunan jala pola dong naguan hosa ia nama saya mabahin torop halak na marasin roha uhut mangurupi akan maras taonon diuji ali arung do diba halak na sumarasin roha gadiar tahi las manihai akan maras taonon itu nasida nama dok ia nama saya huma de dibatadui ala ni kurang ni dosa ni pengisi ni luati hurina hina holongan ia bangat sesongoni nunga somali di peop sianaka parogamoon ditiki narupi jalala sido to marurap di pikiran di bangsa Yahudi song nabu idota sia terpujamita di bagasan obason asamar hition arong dua barita masa na pinadetahon di turpuk di obason na parjulu ima na masa tu halak Galilea dia botohod do di ayat na parjului ditiki arong do piga-piga halak na mabuah barita tadi ngotu halak Galilea na dirusul silatus munar nasida jala los di pasaur munar nai tu pelian na penasahat nasida diuji jala molo di pangatusio na kanatorop ia nama saya marbucir doi henarhon ni perdusaon di halak Galilea alain bina pangatusio na humurangi maca takas do di pangotuhan Yesus nasida marhiti hatana na madok na diagam rohamu dadu perdusan halak Galilea martibakon saluhut halak Galilea ala songoni dihat nasida huruk mariahamu dang anggo semu barohamuna la songoni dohamu magum musik ilapatan na desona makadungan takas do depengo Tuhan Yesus nasida asang unang murah-murah manguhumi jala mangarajumi hasetongan nabi nabu ido masa tu nasida sesongoni moluso marhamu bau ni roha berita na badua hunima na penatrohas ni Tuhan Yesus sendiri ima tadi ngotu 10 walu halak na materi tinggang palas-palas dan disiluam laus diujui nunga masa pangotusio dia kana torop ia masa pe akan masa hintar khonni perdusan nasida do nunga ditun nasida gumudang hasalaan ni na mati na ditinggang ni palas-palas dari siluami maribarhon akka jolom mana asing alai laos di dot Tuhan Yesus matuna sida datu songoni anggo semu barohamuna laos songi do hamu magum se donga sapor siaon
tung jojo jepak ta pangatusion ya kana torop na se mangara jumi dirina na domingkan jala partigor molo adong na mga dubi parmaraan sa didok may alani dosana molo marpugo sa sahalak manang marsahit meraga maka parukilon na manang arong tihas na didok may hinarhon ni dosana alin di so tay da marhiti hatan itu hatta Jesus dito giod du hita asa jumulo hita patureho parangetta tarimangi jala tarusiliki ma buharo pangalahota songo dia du hadirion nang pangalahota mula adong harak na mga dui parmaraan unang mamanihay hita sotong tadok ala ni dosanay ay unang-unang nuaing ubalga dosatta siyan nasida mulutong bisa ato ni bagason no pason boy hita marhay pason jala na punta persaulia kita sotong tarajumi ala ni hati goratta sotong tatengah-tengahon narong dihita jala sotong tahagi jakon na sumurung haprosyota ingot ma sudidu hita jolo mau perdusa takasuli tersurat di rombe dutulu ayat 23 ayat ngadong ibarni tung saluhut do nasida mardusa jala dang dapat pujion di depan nasida songsuna tersurat di sada Yohanes sare walu di dok disi murutadok naswarong dusatta tapau to do derita jala dang di bagasa kita hasil tongani hama kadokan sa persyawan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus sada dion bokot mahita Domingo ukuli nomor 8 saya tong do mangaranak mataku tu jahuba asa hobar to guar ni mingkutta sada dion ditugu-tugu do hita laho mangaraho sudi gulbit di parngulutta hola to di pata jahuba unang matuaka huaso narong dihasyangaron songonido nangulutta naing matotong mardala di bagasan hasitongan ni jahuba mangulu di bagasan haubaw ni roha asa unang mago hita hinarhon ni akka pardusaw ni totu ia barita haubaw ni roha nung ngasoma di tabigi macetorok do barita na jupak kita di buku nabadion na manugunugu hita asa tu haubaw ni roha bahasa di dok hamakadungan asa marhamu baw ni roha hita alus na ima ala berdosa du hita jala dang di halo mohon di pata gay mago hita hinarhon ni berdosa tay gariada tahi dihirim jahuba do asa mulak hita tudalan hasit tungani anani hawa karungan dilihat di pata do anak-anak sesere ima tu hatta Yesus Kristus asa garup na porsia di ibana dapotan haluaun dot hangoluan rodo saliling dililing na hama kadungan sa porsyaon mulo teleho petu hita partikia mangulo sa ato di baga sa tikyon tarajumi mai songo seleho-leho ne di patadwi jala dito nga ato nga ne padalanan ni ngulun di halamon di patado asa tapak kita lahu paubahon ruha nguluon ima sa da partikia doon dakola lahu mangulaw ragam niyak kaulaon ane dohot do partikian lah monal soli sa luhut pangalaho ng pardusot tay nguro na tahang uluhonon dus duwe songo tuhawara ng liling sora maraparbui alay daliho mapartikia tu ibana adi tu maraparbui di tahun na mangihot alay ipi dung jupang tikina habe ng maraparbui hawaray las ditaba duwe musenap songsuin itong parngulutta asang unang mata pa sosehon akka partikia na lehon ni bata di nguluton alay tahi las tapakke mana sa tikita patupa naringkan hata ni bata maduk di Hesekiel video 33 ayat 10 sada songo sitong na mangulu aunin na Tuhan Jahuba tung na solomodoro hakku mida hamatian ni halak parjahati soek ko mida hamula ni parjahati tumadikko dalan nainian asa mangulu ibana lapatan na hamubaw ni rohado dalan na dumingkan si udahonotta mulu hata marhamubaw noon di hataguri di dok may metanoia lapatan na marhamubaw ni roha ia paduhani dang na madok
hola sahali hita marhamu baun. Alay manotong do hita marhamu baun ni roha. Diganu partikian ikon marhamu baun ni roha. Asalam dinggan jalalam tore parangetta. Asa gabi sitok kita gabi hala pratikor diaduban ni tuhatai. Asa turbujamita dia bason. Manugu-nugu hita ganuk prasada-sada. Asa marhamu baun ni roha. Jalamar na punahon paranguluan na setong. Huhut, asa gaya pasu-pasu hita, tuwak ka na humalik kita. Ano niya makarugan sa porsyaon, mulo dibigi hopi, pajuon tuhabaw ni roha, marhiti akajamita, na panasaha niya kabarbadatan na uli, sa unang matulaki, alijakum may jala ulahon. Unang mapirroham, alijalo may siyan yes ni roham, marhawa ni roha ako, marhiti hay baru na sitong siyan nasa roha, pikiran ng pabahinan mo. Diba hini ang makadugan sa porsyaon di bagasan guar ni Tuhan Jesus Kristus. Siyan ni roha, tajak ko ma jojo ni Tuhan Jesus ditikyon na maju hitaganup, asa tabaw maroha ng pikirata, aso ng mago hita. Huhut asalas dapotan hangulan na manotok kita, di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amin, martayang mahita. Oleh tiap hari halay Tuhan di bata marhiti hatam na badia, na mangajari hami di bason asa marhawa ni roha hami, unang mago hinarhon ni pardusawni. Tugo-tugo hami di bagasan hasit tong kami, di bagasan tondim tada berbadia, na maniriwa hami asa manotok kami, marparangin na sitong dituang-atuangan ni baranggulo sa pari. Di bagasang guan ni Tuhan Yesus, jalo matang yang namyo. Amin.